Da li ti se desilo da smršaš nekoliko kilograma, budeš presrećan, a onda se sve vrati? Nisi jedini. Većina misli da je problem u disciplini, ali greška je u ekstremima. Nema hleba, nema večere. To nije realno na duge staze. Telo reaguje brzo, ali ubrzo dolazi umor i stres. Motivacija nije stabilna i zato se vraćamo starim navikama. Drugi problem je nedostatak sistema. Uspješni ljudi imaju rutinu i strukturu koja ne zavisi samo od trenutne energije. Treći problem je fokus samo na vagu. Telo zadržava vodu i prilagođava se. Vaga nije jedino merilo uspjeha. Pravi cilj je napraviti način života koji možeš da pratiš zauvek. Ne treba ti savršenstvo, već sistem koji možeš da izdržiš. Zato sam napravio besplatan kurs da ti pokažem kako da napraviš jednostavan sistem bez ekstremnih dijeta. Ako želiš pristup, pošalji mi poruku sa rečju sistem. Vidimo se u sljedećem videu.